Hello, hello, and welcome back to the channel. As most of you know, I'm Topher. And for those of you who don't know and just randomly decided to click on my video, welcome to the channel. I'm Topher. Thank you for stopping by. So we're here to do a reaction, and we are diving back into Until We Meet Again. We're jumping into episode 11. The last couple of weeks, or last week and a half, I've been kind of on a History 3 trapped kick where I got trapped into those reactions and I just kept reacting until we finished the season or the series, and it was a magical journey, but I was neglecting my Until We Meet Again reaction. So now we're making up for lost time. We are diving back into them. And before I start any other new series, I want to finish out Until We Meet Again and Ton Hon Chon Lati. So in the next couple of weeks, we will have finished both of those series. So just look out for those reactions. And yeah, we're just going to dive on in. At episode 10, lots happened. Dean went to go visit Grandma and was telling her basically that he's Korn reincarnated, and they had this beautiful moment, and there's so many feels, so many emotions. Dean was also doing some kissy stuff with Parm in the kitchen, and I think Korn's instincts kind of took over, and Parm was like, don't you do that again, but I love you, baby. And then we had that sweet little moment in the end with Win and team. Just so much cuteness happening. So we're going to dive into episode 11 and just see what cuteness they have in store for me and what devastating feelings they're going to make me feel. Okay, I see Ian, and it looks like Christmas time because of all these beautiful lights. I like that sweater. Beautiful. พี่ขอโทษร้านปิดหมดเลยไม่เป็นไรครับพี่ไม่เป็นไรพี่กรณ์เนี่ยอย่าคิดมากสิพี่ขอโทษนะอินเลยไม่ได้เที่ยวคริสต์มาสเลย Ruin his Christmas. He has you. And that's all he wants. นะมันไม่สำคัญหรอกว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนมันสำคัญตรงที่ว่าเราไปเที่ยวกับใครต่างหาก Yep, you're all he wants for Christmas. You and your beautiful cheekbones. งั้นไว้ครั้งหน้าไว้พี่พาไปเที่ยวคริสต์มาสใหม่นะ If only. แต่รอนะพี่กรณ์นั่นอะไรอ่ะ You better steal his cheek kiss. Oh, cuties. เดี๋ยวก็มีคนเห็นหรอก ไม่อ่ะไม่ได้เหรอ He's like, I don't care. ร้ายนะเรา It's like you didn't care where we were out in that field and you hopped on top of me. หลักกับพี่ See, it's sweet, and again, it's sad because it shows the life that they should have had, the life they should have been able to have. Like, yes, obviously we hope it works out for Dean and Parm and that they get to have the life that they deserve to have, and in a way it'll be like Ian and Korn are getting that life, their second chance, but still, it's not the same. Ian and Korn should have been able to have that life the first time through. I said this the last couple episodes, I need to get around to downloading this OST because so much good music. I've been meaning to, I just keep forgetting. เจอกับความจริงที่ฝันจบแล้วการรอ
I like this ballad version. วันไหวเมื่อรู้ว่ามีเธอคอยจับมือฉันทุกวันเรื่อยไปต้องเจออะไรยังไง We do still need to meet Dean's parents, that's right. That's some upcoming potential drama. ทุกวินาทีที่ยังหายใจจะไม่ให้เธอหลุดลอยหายจากกันไปที่ใดจะจับมือเธอให้นานและกอดไว้ไม่ปล่อยไปไหนไม่เลยไม่มีวัน Yes, I like this sort of remix happening.หมดเวลาให้นักศึกษาเก็บดินสอแล้วก็คว่ำกระดาษสอบค่ะ กลับไปพักไหมทีม ช่วงนี้นอนไม่ค่อยหลับไม่ใช่เหรอ สงสัยทั้งเรื่องสอบทั้งเรื่องแข่ง ดึกๆเนี่ยนอนไม่ได้เลยอะ Except ก็รีบกลับไปพักผ่อน ไปมะนาว except when you're with Win, of course. Hey, Daddy. Lord, that face. Y'all know the drill. Them cheekbones were sculpted by the hands of God. Praise Jesus. เหลืออีกข้อเดียวทำไมอ่ะ Just came down from the heavens and just was like ระ cheekbones. วังลื่นนะมะนาวเอ้ย Girl. ไม่น่าทักเลย I swear to God, Parm is one. Fluke is one lucky man. I mean, Ohm's a lucky man too, because Fluke's he's a little cute, he's adorable. But Lord, สอบเสร็จแล้วเหรอ Ohm's cheekbones. พี่ดินมาได้ไงอะครับ วันนี้พี่จะพาไปเดินดูไฟคริสต์มาส Yeah, you will. แต่ว่าผมยังอยู่ในชุดนักศึกษาอยู่เลยอะ I brought you some clothes. พี่เตรียมมาให้แล้ว You can change in the car. I promise I won't look, or maybe I will. Who knows? นี่มันชุดผมจริงๆนี่ครับ พี่ดินไปเอามาได้ยังไงอะ I mean, you did give me a spare key, remember? ทีม ครับ วันอังคารนี้มีแข่งไม่ใช่เหรอทำไมไม่กลับไปพักอีกล่ะ เดี๋ยวกลับไปแล้วครับ หรือจะให้วินจัดให้ I bet you will. นี่ป้านี่ผมเหอะ เฮวินแม่งโหดชิบหาย วันนี้ผมขอกลับไปนอนกับพี่ กลับไปพักได้ละ งั้นผมขอตัวนะพี่ But now you better go มาด้วย too. เอ้ย She's like, I want to stay and watch the boys in love. ไม่ต้องมาเปลี่ยนเรื่องเลย พี่ดินไปห้องผมมาใช่ไหมครับเนี่ย Maybe. I mean, you did give me this key, girl. มีคนอนุญาต ตอนเที่ยงคุณแม่พามโทรมาหา พี่เลยขออนุญาตพาพามไปเที่ยว You better ask Mama for permission. คุณแม่เลยบอกว่าให้ไปเอาเสื้อผ้าที่ห้องพามได้เลย จะได้ไม่ต้องเสียเวลา ส่วนเสื้อผ้าเนี่ย คุณแม่กับภูมิก็เป็นคนเลือกให้เลยนะ You better have conversation with the in-laws. พวกเห็นพี่ปรึกษากับคุณแม่อยู่ตั้งนานน่ะเลยทนไม่ได้ ก็เลยเลือกให้ซะเลย เดี๋ยวนะครับ แล้วแม่โทรหาพี่ดินได้ยังไงอะครับ
พี่ดีนแม่รู้ได้ไงว่าพี่มีกุญแจห้อง แล้วพี่ไปเรียกคุณแม่ว่าแม่ตั้งแต่เมื่อไหร่กันครับพี่ดีน พี่ดีน I don't know, girl. She did. I don't know. It just happened. Magically, she just called me one day. ครับ กุญแจครับ Like I can drive, girl. ดีมากครับไมซันต้า Oh. Child. Don't be saying stuff like that to me. My head's going all kinds of places. Innocent virginal places, of course. Because I'm a virgin. แล้วรถพี่ดีล่ะครับ พี่ดีน อย่าเรื่องสิครับ พี่จอดทิ้งไว้ที่คอนโดพาม ถ้าขับรถมารับ ก็ต้องแย่งขับนะสิ แล้วเรื่องแม่ล่ะครับ หลักการแลกเปลี่ยนทางธุรกิจ ถ้าพี่บอกพามแล้ว พี่จะได้อะไรกลับมาล่ะครับ Child. ขอใช้เครดิตก่อน ระยะเวลาจะขอละ ขอเป็นเครดิตระยะยาวครับ ระยะยาว I love this conversation. ระยะยาว ความเสี่ยงเป็นหนี้เป็นศูนย์จะใช้อะไรค้ำประกันล่ะครับ ใช้ตำแหน่งแฟนค้ำครับ Child. โอเค เราประกันเชื่อถือได้ งั้นพี่เป็นเจ้าหนี้ ส่วนพามเป็นลูกหนี้ เครดิตระยะยาวไม่จำกัดระยะเวลา แต่ให้ผ่อนชำระทุกเดือน พร้อมดอกเบี้ย Child. ดีไหม Curious about these monthly installments. ไม่โอเค Can I get in on that เป deal? ลี่ยนใหม่ก็ได้ เป็นชำระทุกอาทิตย์ Child, พร้อมดอกเบี้ย I'll pay you ทุก weekly with เดือนสิ interest. ครับ พี่ดีน ไม่เอาทุกอาทิตย์ โอเค Pay them ก็ได้ cheekbones anything you want me ทุ to กเดือน pay. นะ โอเคครับ แล้วทำไมอยู่ดีๆ ผมถึงเป็นลูกหนี้พี่ดีนอ่ะ แล้วพี่ดีนก็ไม่ยอมบอกผมเรื่องแม่ด้วย พี่ดีนขี้โกงจะไม่ยอมบอกจริงๆใช่ไหมครับเนี่ย ไม่ หรือพามจะจ่ายดอกเบี้ยพี่ก่อนเลย พี่นะเจ้าเลย I like this deal. Y'all better take cute selfies together. แล้วการรอคอยที่แสนนานจบแล้ววันที่หวั่นไหวเมื่อรู้แล้วการรอคอยที่แสนนานจบแล้ววัน มิสเครื่องสำอางสำหรับคนรุ่นใหม่และน้องใหม่จากมิสทีน Oh, look at those beautiful lights. Those beautiful lights reflecting off those gorgeous cheekbones. Praise Jesus. It's so pretty, y'all. Y'all better give me this winter wonderland romance. สวยจังเลยนะครับพี่ดิน I
แล้วถ่ายรูปกันไหมพี่ดีน เอาสิ มาวิถ่ายให้ ครับ Smile pawn. Child, that glance over, Girl, you better kiss your man in front of this tree while taking pictures. Yes, God. You better kiss him tenderly while these fountains explode. Praise Jesus. See, and it wasn't even like a super duper passionate kiss. It was just soft and intimate and delicate and just so romantic and so cute and sweet, y'all. คริสต์มาสนะครับ สุขสันต์วันคริสต์มาสเหมือนกันครับ Got my palm all bashful. เดี๋ยวปีใหม่นี้เนี่ยเราไปไหว้พระด้วยกันนะ แล้วก็ไปไหว้พ่อแม่พี่ด้วยกันด้วย Child. Y'all better take this next step. I mean, obviously he's met your mom already, but still. Look at how happy he is. See, this is what Corn and Ian were supposed to have. This is what they were supposed to get. ไหนว่ามึงชอบดูไฟอะเอาแต่กินอยู่นั่นแหละ And then these two. อะไรอีกอะ นั่งก่อนได้ไหมอ่ะปวด ไหนว่ามึงอยากมาดูไฟไง รอบก่อนมึงเคยพูดเกี่ยวกับตำนานด้ายแดงใช่ปะ ทำไมอ่ะ งั้นมึงรู้จักตำนานคริสต์มาสปะ ยังไงอ่ะ เขาว่ากันว่าถ้าคู่ไหนจูบกันใต้ต้นมิสเตอร์โทในวันคริสต์มาสอะคู่นั้นจะมีความรักที่ยืนยาว I swear to God, there better be some mistletoe hanging right above your แล้วไหนอ่ะ heads. มิสเตอร์โทอ่ะ Girl, you better come prepared with your own damn mistletoe. Yes, God. Y'all better have this sweet kiss. I swear to God. You better kiss your man. Girl, he don't care. Kiss your man. Your lace breath. You can do better than that, baby. You better go back for seconds. ไปได้แล้วหายปวดขาแล้วเนี่ย เร็ว You can do better than that, girl. น่ารักสิ Right? So adorable. You better get your แล้ว man นี่แม่จะ win. กลับมาไทยเมื่อไหร่ครับ คงจะหลังปีใหม่นะ ยังไม่รู้ว่าเดือนไหนน่ะ ได้ยินว่าคุณปู่ป่วยอยู่ ว่าจะกลับไปเยี่ยมสักทีนึง คุณปู่เหรอครับ ใช่จ้ะคุณลุงก็โทรมาบอกพามเจอคุณปู่ครั้งสุดท้าย ก็น่าจะ2 ขวบมั้งเจ้าภูมิเนี่ยไม่ได้เจอเลย ให้ผมไปเยี่ยมคุณปู่กันไหมครับ เอาไว้แม่กลับไปก่อนดีกว่า จริงๆเนี่ยที่พามอยู่เนี่ยก็เป็นของคุณลุงเขานะ คุณลุงซื้อไว้ให้ลูกเขา อ้าว นี่พามาแย่งเขาใช้หรือเปล่าครับเนี่ย ไม่หรอกจ้าเจ้าของห้องตัวจริงอ่ะอายุพอๆกับเจ้าภูมิเอง กว่าเขาจะเข้ามหาวิทยาลัยก็นู่นแหละพามเรียนจบพอดี
ลูกเขยอะไรหรอแม่พี่ดีนเขาก็อยู่บ้านเขาสิ อ้าวก็แม่เห็นว่าเขามีกุญแจแม่ก็นึกว่าย้ายไปอยู่ด้วยกันแล้ว ได้ไงล่ะครับแม่ Of course I'm a good boy mama ใช่แล้วแม่รู้ได้ยังไงว่าพี่ดินเขามีกุญแจห้อง แล้วแม่ไปรู้เบอร์พี่ดินมาจากไหนเนี่ย แม่มีสายสืบสายสืบแม่เก่งไหมล่ะพอเลิกคิดจ้ะเอาเป็นว่าแม่รู้ละกันว่าพี่ดีนของลูกเคยมา Girl แม่ this Facebook site is stalking them real good Lord เขารู้ว่าพามโตแล้วตัดสินใจเองได้แม่เชื่อในการตัดสินใจของพามแต่จำไว้ว่าทำอะไรลงไปแล้ว จะต้องยอมรับผลของการกระทำ ขอบคุณครับ ชื่อของพามหมายถึงพลัง แล้วพามก็มีสิ่งนั้นอยู่ในตัว เลิกกลัวได้แล้วคุณลูกชาย ชื่อเนี้ยคุณลุงตั้งให้เชียวนะ ชื่อผมคุณลุงเป็นคนตั้งให้เหรอครับ พ่อบอกมาแบบนั้น แต่แม่ก็จำรายละเอียดอะไรไม่ได้นะ เอาไว้เจอคุณลุงแล้วพามลองถามเองนะครับ ผมงั้น Interesting พามขอตัวไปนอนก่อนนะครับ จ้ะ สวัสดีครับแม่ I feel like that's a detail they wouldn't have bothered mentioning if it's not going to come back later, so we'll just have to wait and see. ทำไรอ่ะ ก็ผูกได้แดงไง เล่นอะไรไม่เข้าเรื่อง รู้ไหม บางคนเขาถือ ผูกข้อมือด้วยด้ายสีแดงแบบเนี้ย มันลางไม่ดี เอาเพราะผมได้ยินพวกสาวๆคุยกัน ว่าได้แดงจะผูกคนรักไว้ด้วยกัน ผมก็เลยมาผูกให้พี่นี่ไง Girl, if you tied it around your pinkies, maybe things would have turned out differently. ช่างเถอะ I mean, I know it's not his fault, but มันก็แค่ความเชื่อ งั้นผมจะสร้างความเชื่อให้พี่ใหม่ นี่คือได้ายแดงคำสัญญา ที่จะผูก I เรา mean, สอ I'm ง sure he's a ด้วยกัน believer now. Probably wishing you tied it around his pinky. น้ำเน่า ไม่เห็นต้องผูกเลย พี่ไม่ไปไหนหรอก เราจะอยู่ด้วยกัน ตลอดไป And they should have been. แล้วพี่กรณ์อ่ะไหนแล้วอ่ะ หน้า เรื่องนี้สนุกปะ 60 สนุกดิ อ่านด้วยกันปะ ไม่เอาอ่ะ คิดถามว่าพี่คิดอะไรอยู่อ่ะ Don't take me back to that night. Just leave me on the happy stuff with them. Don't take me back there.
เหนื่อยไหมThis music is gorgeous. พี่กรณ์คิดอะไรอยู่อะกินถามว่าพี่คิดอะไรอยู่อะเราสัญญากันแล้วไม่ใช่หรอว่าเราจะอยู่ด้วยกันนะพี่สัญญาแล้วว่าอย่าได้ยินไปนะพี่รักอินนะอย่างน้อยเราเคยได้รักกัน จำไว้ แค่นั้นมันก็ดี พี่รักอินมาก อยากจะขอเพียงอยู่ด้วยลอยคำคืนนี้กลายเป็นนิรันดร์ก็แค่เธอกับฉันก็แค่เรารักกันรักนั้นไม่อาจหยุดวันเวลาเอาไว้เราอาจไม่มีพรุ่งนี้ที่รักไม่มีรักที่เราอยู่อย่างที่ตั้งใจเราจะหนีความจริงไปนานเท่าไร
มามันต้องจบแต่อยากคอยเธอจำเอาไว้อยากกลับไปไม่ว่านานแค่ไหนหัวใจฉันคือคนเดิมเสมอให้เธอจงจำสายตาคู่นี้มันจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงไปไม่ว่านานแค่ไหนฉันเป็นของเธอแค่เธอคนเดียวเท่านั้นแต่เราพบกันเพื่อจากรักกันเพื่อรอวันคำลาไม่มีคำคืนใดตลอดกาล Oh, the soundtrack ain't helping. ฟ้าจะมีแสงสว่างวันพรุ่งนี้เธอกับฉันจะมีวันที่ได้พบกันอีกครั้งPoor thing. ไปดูดีกว่าวันนี้มีแข่งอะไรบ้างนี่ไงพี่ดินแข่งวันนี้เนาะนี่ไงมีแข่งฟรีสไตล์ผีเสื้อกบกุดเชียงกันเชียงพามเป็นไรไม่รู้มือหรอพามเป็นไรหรือเปล่าเปล่าเฮ้ยพ่อพี่ดินมาแล้วนี่ Poor baby. พี่ดินสู้ๆนะคะพี่สวัสดีค่ะพี่ดิน He can tell. เป็นอะไรอ่ะ He can tell. ร้องไห้มาเหรอ ฝันเหมือนเดิมนะครับ พี่ดินไม่ต้องเป็นห่วงหรอกตอนนี้ตั้งสมาธิกับการแข่งก่อนเข้าใจไหมครับ งั้นถ้าพี่แข่งชนะเนี่ยพามจะให้รางวัลพี่ไหม Child, y'all can't be taking me on this emotional roller coaster and then have Dean over here talking all sexual like this. I know he's not talking sexual, but it is in พี่อยาก my ได้รางวัล head. จากพาม I bet you do. I wanna give you a reward, baby. But right now, I'm in too much of an emotional state to start dealing with that right now. ขี้โกงชะมัด แล้วได้ไหมล่ะครับ นิดเดียวนะครับ Okay, we can start with a little tiny bit, I suppose. พี่ก็มีรางวัลให้พามเหมือนกันนะ ไม่ใช่แบบนั้น สิ่งที่พี่จะให้เนี่ยเป็นรางวัลจริงๆนะ ไม่เหมือนที่พามจะให้พี่หรอก Child. แล้วพี่ดินรู้ได้ยังไงว่าผมจะให้อะไร อยากให้พี่พูดไหมล่ะ Child. I do. มากไปแล้วเข้าไปข้างในได้แล้วการแข่งจะเริ่มแล้วไปทำมันครับ It's like, look, we ain't got time for all this flirting. I got a competition to win, okay? สู้ๆนะครับ
เฮ้ย แพ้มาโดนต่อย ยังไงคะ อะไรกันเรา ยังไง ยังไงจะไปดูไหมเนี่ย ไปกันสิ ทำเป็นนิ่งทำเป็นนิ่งไม่ขยับตัวไม่กระดิกหน้าแดงเนี่ยอะไร Lord, ไม่ได้เป็นอะไร too many damn feelings in this show. นำแล้วนำแล้วนำแล้วขอบพี่ครับเดาไม่ผิดแล้วเก่งมากอ้าวไม่ดีใจหรอพี่ดีชนะแล้วไปดูปะเนี่ย ดูสิ ยังจะไปซื้อของอยู่ไหม Girl, ไปค่อยไปวันหลังก็ได้ครับ Harm has such pretty teeth. จบแล้วการรอคอยที่แสนนานจบแล้ววันที่เคยหวั่นไหวเมื่อรู้จบแล้วการรอคอยที่แสนนานจบแล้ววันที่เคยหวั่นไหว โหพอพี่ดีนแข่งเสร็จก็หนีกลับกันไปหมดเลย ว่าแต่ปีใหม่ไปไหนดีนะฮามกับพี่ดีนก็นัดกันไปไหว้พระเดวก็ไปหาคุณยาย แล้วเราจะ You better make this love connection with your swimmer you bumped into episode 1. น้ำมะนาว ขอโทษค่ะพี่ไงก็ยินดีด้วยนะคะที่ได้รางวัลอะ ได้แค่ที่ 2 เองอะ โหพี่ได้ที่เท่าไหร่ก็ไม่เกี่ยวหรอก ได้รางวัลก็คือได้รางวัลน่ะ So you want to do something on New Year's? ยังไงก็สู้ๆนะพี่หนูเป็นกำลังใจให้สู้ๆค่ะ I ship it. สู้ๆค่ะ I ship it. นี่ค่ะสู้ๆนะ น้อง Go get her number. Go get her line จ contact. ริงๆน้องมะนาว Go hit her up online. Take her somewhere for New Year's, okay? You sexy self.พี่ดิน Oh, he got an overnight bag. Okay. Looks like a little lunchbox or some kind of snacks he brought over too. Okay. I see you, Dean. What you got planned? เดี๋ยวพี่ดินนั่งรอตรงนี้ก่อนนะครับ ครับ Oh, okay. They go. Is it New Year's already? Okay. I'm gonna say he's staying the night and he came prepared. Praise Jesus. ผมรู้ว่าตัวเองเน่ามากอย่าจ้องแบบนั้นสิครับ พี่ดิน He's like, I'm fine with you being dirty, baby. ไม่เผลอจ้อง ผมขอเวลาเปลี่ยนเสื้อผ้า 5 นาที พี่ไม่ปล่อย จนกว่าพามจะจ่ายยอดชำระดอกเบี้ยของเดือนนี้ก่อน Girl, you better get your interest. จะสิ้นเดือนธันวาแล้วนะ พามสัญญากับพี่ไว้ว่าจะจ่ายยอดพร้อมดอกเบี้ยนี่ Even though แต่เดี๋ยวเราต้องไปซื้อของกันนะครับ technically you never told him what he was เพิ่ง11 โมงเอง trying to get the ห่างไม่ taking the loan out for, but still. พี่ดีนหยุดก่อน พี่ดีนอย่าขี้โกงสิครับ พี่ดีนยังไม่ได้บอก I was gonna say you still haven't given me what I asked for, so why am I paying you จะ interest? เอาให้ได้เลยใช่ไหมครับ ก็รู้นี่เก่ง Better talk to him in this deep, sensual voice. จ่ายแล้ว I was like, can I get next month's interest too? พี่ดีนพอครับ Dude,
adorable. With my luck, they're gonna interrupt me with some sad cornynine memory right now. I know you do. ยังจะไปซื้อของอยู่ไหม ไว้ค่อยไปวันหลังก็ได้ครับ Child? Well, what y'all gonna do today then? You better kiss your man. Stay with me forever just you and me forever รู้ไหมว่ารักจะไม่แปลงฉันถ้าเธอไม่รู้ Girl, you better kiss your man tenderly. Y'all better cuddle. หิวไหม ผมขอโทษ พี่ดินหิวหรือเปล่า เดี๋ยวผมไปหาอะไรให้กินนะ ไม่ต้อง เดี๋ยวมื้อนี้พี่จัดการเอง พามีหน้าที่นั่งอยู่เฉยๆเลย Girl, you better look like this and cook for me. Lord, I don't know what allergies are in the air right now, but this eye keeps watering. Doing that the last couple of days and it's irritating. Lord. ครัวแคบ ถ้าสร้างบ้านอีกหน่อยนะ พี่จะทำครัวให้ใหญ่กว่านี้ You better take pictures of your man from behind while he's cooking. จะทำตู้เก็บอุปกรณ์ด้วยพามจะได้มีที่ใส่ของเยอะๆ ไม่สิ พี่จะให้พามคุมงานสร้างครัวเองเลยดีกว่า You better get bashful and embarrassed. He is so precious. พาม You just wanna hug him. He is too precious for this world, I swear. เปล่า It's just this one eye, too. Lord. Okay. ขอบคุณครับ I like a man who brings me นี่ food. พี่ดินไปซื้อมาจากไหนอะครับ Better glance. ลองชิมดูสิ You better glance at me, lovingly boy. I swear to God. I'm gonna try it. It's gonna be delicious, and you better tell me you made it. I'll take my pants off right here, right now, if I was wearing pants. As a virgin, of course. Girl. วันนี้วันเกิด Girl, what did you put in this soup that's gonna trigger some other memory, Lord? เอาเป็นแกงส้มชะอมไข่กับ Y'all can never let me just have a nice, happy moment. ได้ งั้นเดี๋ยวพี่ทำเอาไว้ให้นะ งั้นเดี๋ยวอินรีบไปรีบกลับนะ พี่ดิน อยากเจอไหม Child. นี่คือรางวัลของพามที่ทำข้อสอบได้ Child, I said I didn't want to know anything. Now you're trying to trick me into these feelings. พามมีสิทธิ์เลือกที่จะเจอ หรือไม่เจอก็ได้นะ แต่ไม่ว่าพามจะเลือกทางไหน พี่จะอยู่ข้างพามเสมอ Gotta tell you, this don't feel like much of a reward to me. ผมจะเจอ ถ้าพามจะเจอ
พันต้องรับรู้เรื่องอื่นด้วยนะ พี่ดินจะอยู่ข้างๆผมใช่ไหม พี่จะอยู่ข้างพาม งั้น ผมก็ไม่มีอะไรต้องกลัวแล้วครับ กินข้าวกัน อร่อยมากครับ Baby. Oh, baby. Dean, hug your man, okay? He's going through too many feelings right now. You feeding him this memory soup and he's having a mental breakdown. Hug your man, please. Oh damn! Okay, that episode flew by, I tell you. เอามัวแต่เล่นเกมนั่นแหละลุกมากินข้าวได้แล้ว เร็วลุกไม่กินเหรอเฮีย ช่วงนี้อ้วนเนี่ย Don't make me slap you. เนี่ยมันนานบอกว่าหน้าบวมเป็นกับซาลาเปาเนี่ย กลัวอะไรวะ เดี๋ยวนี้เขามีสูตรลัดกันแล้ว ยังไงเนี่ย Girl, you better hop on top of your man like แก้ม this. เรื่องเนี่ยใสเรียวแล้วก็กระชับขึ้นเนี่ยไม่เอาอ่ะกลัวอะไรวะคุณภาพเอเปกสักอย่างหายห่วงกูไม่พาไปทำอะไรมั่วๆหรอกนะเอเปกชื่อคุณ Hashtag product ไม่ placement. เห็นมะนาวพูดมันไม่ได้เรื่องรถบอดี้เหรอยูเอเปกเขามีทำหลายอย่าง Yes, y'all told me that all the side stories are nothing but ads for stuff, and I knew it to begin with, but still. They're ลุกเลย cute. เนี่ย นี่ลุกมาดู เดี๋ยวเปิดให้ดูดูเขามีคอร์สลดความอ้วน อาทิตย์เดียวลดได้โลครึ่ง โอ้โหอย่างนี้ก็กินได้สบาย ไปไปกินข้าวเร็ว ไป เร็วกินได้แล้วไม่ต้องห่วงอ้วนแล้วเนี่ย เร็วก็ได้Y'all, there are too many damn emotions in this show. Like, I get emotional whiplash watching this series because it goes from hot to cold to happy to sad within like a moment's notice. So like we started off with just this beautiful scene at the beginning with Corn and Ian just looking at the Christmas lights, and it's beautiful. And then we transition into, you know, the gang taking their exams, and then Dean meeting him outside, and Dean's like, hey, I'm taking you to see the Christmas lights. I said it last episode, we're going to see the Christmas lights. And he's like, aw. And they had that adorable date at the Christmas lights where, but before it got on the date, Dean went to Parm's apartment and, you know, got him some clothes so that they could just go straight from school to the Christmas lights. And he had a conversation with Parm's mama and his brother Poom. And Parm's like, how'd she get your number? And how'd she know you had a key? Girl, tell me. And then they had just the cutest little back and forth inside the car there about, you know, what, you know, in business, you can't give away this information for free or whatever. What do I get in return? It's like, I'm a get a line of credit.
it's like, okay, interest back and forth, just the cutest little dialogue between the two of them, and it's just an adorable little through line that went throughout the episode. And I'm just like, you know what, you better collect this monthly interest payment. If he ain't gonna pay, I'll pay it for him. Okay, you can give me 79% APR, I don't care, I got you, baby, I'll pay all the interest. Like, but it's just the most adorable little just back and forth dialogue between the two of them. And then we had this super sweet date, and they took the pictures, and the way that Dean was, they're taking the picture, and Parm looked at Dean, and he's just like, P. Dean, and Dean just slowly and unintentionally, seductively looks over at Parm so lovingly. I'm like, I swear to God, these two are gonna just kill me. They are so freaking adorable. There was so much love in his eyes when he looked over at Parm, and I'm just like, if I said it once, I've said it a million times. If your man ain't looking at you the way Dean is looking at Parm, he ain't the one for you. You got to get yourself a new man. Because Lord, that Dean loves Parm so much, and Parm loves Dean too, but it's just the way that Dean looks at Parm. He looks at him like he is his everything. He cherishes every single detail about that man, and oh, it's so beautiful to see, so beautiful to see. And then we also had a quick little moment between Win and Team, also looking at the Christmas lights, where Team just wanted to sit there and eat, and Win's like, girl, you said you wanted to come see the lights, let's go see the lights. And he whipped out the mistletoe. I'm like, you better come prepared with this mistletoe. And obviously Team was a little bit nervous. He's like, oh, people might see. And then Win's like, I don't give a fuck. Kiss me under this mistletoe. We gonna be together forever, which is like the sweetest thing to see, because in the earlier episodes, all we saw were just like some flirtatious action between them. And, you know, giving off the impression that, okay, it's all just kind of sexual and whatnot. They're just, you know, friends with benefits, or, you know, just playing around and whatnot. And then we had that sweet little moment when they were in the 7-Eleven, you know, kiss to the forehead and whatnot. I'm like, this is the sweetest thing ever. And, like, as the story's gone on, they've had more of these little moments. Obviously, we know they're getting their own series, and I'm super excited about that. Y'all don't know how ready my body is for that series between the two of them. But like, as this series has gone on, we've gotten more of those little moments between them, and it's just like, it's so sweet and so beautiful to just develop those characters, develop that relationship just that little bit. So obviously I would love to see more, and I'm assuming we will in the sequel series, but it's nice to see it here. It's sweet. And then Parm was on the phone with Mama, and obviously Mama's like, I got a spy. I got me a spy who told me everything. I know he spent the night at your house. I know he got the key, and you know, I trust you. You've got you're a strong person. You've got a good head on your shoulders, and I trust the decisions. I support you, and just remember, whatever decisions you make, you're gonna have to live with the consequences. And then they mentioned the whole thing about his uncle and grandpa, and how his uncle gave him the name Parm, and it means he's got strength and whatnot, which is interesting. But I feel like they wouldn't have bothered mentioning that, especially when bothered mentioning, okay, we're gonna meet your uncle and grandpa when I get back there. Like, I feel like all of that wouldn't have been mentioned if it wasn't going to play some role in the next 6 or so episodes, however many episodes we have left. So I feel like that's gonna come back sometime soon, and we'll just see what relevance that has to the story. Then we got another little flashback with Corn and Ian, where Ian is tying the red thread around the wrist. As we learned earlier in the season, that's a sign that love ended tragically, or in suicide or something like that. And I'm like, girl. And even Corn was like, you know, it's a bad omen to tie it around the wrist. I'm like, girl, just tie it around the pinky like everybody else. Just the pinky, Lord. And it's just to think, like, obviously I'm not gonna blame Ian for this. Like, I'm not going to take the red thread that seriously, but at the same time, it's like, it seems to have some effect. So, like, if only we had tied it around the pinky, maybe y'all would have got a different ending. Maybe. Again, not saying that the red thread is the only factor in how their love story ended. Obviously, they had their parents, or their fathers in the picture, and all that kind of stuff, but still, hindsight is 20/20. And then we flash back to that night, the infamous night when, you know, they unfortunately took their lives, and it's like,
don't know if I'm emotionally prepared for this roller coaster y'all about to take me on the last half of this episode, because if I remember, the last time we saw them in that night was when they were at dinner, like a birthday dinner for Ian, and I think Ian's father caught them and started yelling at them, and then they ran off. They ran off into the rain, and then when they ran off, they ran across, I think, Korn's father in the car. They didn't see Korn's father, but I think that's who they were alluding to, who was in the car. So I believe that's the last time we saw them in the series in that particular scene. So I'm assuming that Ian, all emotional and crying while they're walking through the rain, is related to that in some sense. And Korn's just like, "Are you tired? Aren't you tired?" And he took him to the place, the apartment, and you could see, like, I've been noticing the last few episodes specifically, like, they've spent a lot of time, anytime they've shown Ian and Korn are doing these flashbacks, they spent a lot of time focusing on Korn's face. And I've mentioned that there's this, like, looming pensiveness, this thoughtfulness. He's always deep in thought, and he always looks worried or concerned or sad. There's this air of sadness that's looming around his face, even when he's with Ian. And obviously Ian makes him very happy. He loves Ian so much, but there's still this air of just concern floating around him in his face that I just haven't been able to put my finger on. And I've been coming up with all theories, like, is the reincarnation cycle are they not the first ones, and were their past lives, and he's thinking about that. And I've come up with all these different other things, but it's like he's just got this air of gloominess around him, and I just feel like there's so much about him that, yes, we've learned so much about him and his past and his history and his dad and the family business and all this other stuff, but I feel like there's still so many, like, just inner demons that he has that we're not exploring. Like, he just seems like he's troubled. He seems very, very troubled, and he's not opening up about that. I could be completely wrong, but that's just, like, especially in that last scene that we saw with them, where Ian is just looking at him and he's like, "What are you thinking?" The number of times I've asked, "What's on your mind? What are you thinking?" when it's come to Korn in the last few episodes. And Ian's just looking at him and it's like, "You made a promise. You promised that we would always be together. If you love me, then you'll stay with me." And at that point, it's like Ian can feel Korn slip. I don't know if Ian knows that Korn is potentially contemplating the suicide. I don't even know if Korn at that particular point was contemplating suicide. I feel like to a certain extent he might have been thinking about it, but also, like, in the moment it just presented itself with everything that was going on at that particular moment between their dads and just everything. I feel like everything just culminated to this point where that was his only way out. I don't know if he was thinking about it or if he was pondering it before then, or if he was just thinking that, okay, we can't be together. It's too hard for us to be together. I love you so much, but it's just better if we're apart. I don't know, but either way, Ian could see something in Korn that Korn was slipping away from him. Something in Korn that he was just ready to give up the fight. And Ian is trying desperately to hold on to him, and he's like, "Look, if you love me, you'll stay with me. You promised we would always be together. You promised." And they keep driving that home with these flashbacks about how insistent Ian is about staying together forever, and Korn's like, "Yes, I love you forever. We're gonna be happy. Next year I'm gonna take you to see all the places in Christmas. Next year we're gonna do this, we're gonna do that. Once we live together," like, all these plans that we made, they keep driving it home. They had all of these plans, they made all of these plans, but still there's something in the back of Korn's mind that's not being explored, that he's not letting out, that is troubling him. He is troubled by something, and he just needs to get it out, and he's not getting out, and unfortunately he didn't get it out. The only way out he saw was, unfortunately, to take his life. And it's sad, but the acting in that scene, oh my god, so, like, on both ends of the spectrum, because it's a hard enough thing to, be able to do what
Ian's character was doing in this scene, where he is surrendering himself completely to his emotions. It's raw, uninhibited emotions, giving into the sadness, despair, like, please stay with me. Someone who is fighting to try and get someone not to give up on them. And it's so incredibly hard to just give into that emotion. But then it's on the other end of the spectrum, it's so difficult to do what Corin's character is doing, to portray this sort of tortured soul who's trying to maintain this stoic front. He's trying to maintain this cool, calm, and collected demeanor and not let anyone know that he's struggling with whatever he's struggling with. But you can, while maintaining that stoic demeanor, you can still see the internal struggle. You can see the internal monologue in his head, in his eyes, and that is almost as hard, if not harder than giving yourself into the emotion. So being raw and open on one hand, and then being completely closed off but still showing that emotion and that vulnerability in your face. The acting is so good, and then the soundtracking does not help. I mentioned it at some point here. I think it was during that scene, and then Parm was having the dream of that night. Like, the music is not helping, because everything that is happening in the scene is just being amplified tenfold by this soundtrack they have in the background. And it's just like, oh my god, this is so incredibly sad, so incredibly hard to deal with. Ugh. And then straight after that, we jump from that incredibly sad, difficult scene to another happy scene between Dean and Parm flirting outside the swimming competition. I'm like, y'all giving me this emotional whiplash. I don't know which way to go. I don't know how to feel. Right when I'm feeling happy, y'all give me sadness. When I'm feeling sad, y'all give me happiness. But I love to see them flirt. I love it. I love it. And even Wynn was like, y'all can flirt later, okay? We got a competition to do. And then we had a little bit more interaction between Manal and Mr. Swimmerman, who we saw, they bumped into each other, I think the first episode, back when he was wearing glasses and whatnot. And they had a little conversation here. I ship it. I want them to have more conversation. I want him to take her somewhere for New Year's. I want that to be the end goal. We'll just have to wait and see. No spoilers, don't let me know. And then we had the final scene with Dean and Parm, where it was just sweet. Apparently they were going somewhere. I thought it was New Year's already, which seemed like it came along really, really fast. Although I guess New Year's is not that far from Christmas, so okay, I guess it wasn't that far off. But I assumed that they were going wherever, the temple or whatever, for New Year's, and then he's like, we can go another day. And they just stayed and cuddled, and Dean knew what he was doing. I don't know if Dean's planned on them just staying there the entire day, but Dean bringing that food, he knew exactly what the hell he was doing. He knew what he was doing. He was hoping that food would trigger some sort of memory, some sort of response within Parm, within Ian inside of Parm. Because Dean wants to tell Parm all of this stuff. And Parm already said, I don't want to know. If I have these dreams, fine, I'll just focus on, the good stuff that they had together. But I don't want to know. I don't want to know. He already said that. So Dean is trying to force his hand a little bit. A little underhanded, a little tricky. Don't know how I feel about it, but I get it. Because I was sitting here thinking while Parm was having that dream in his sleep, I'm like, how long is that gonna go on? Because obviously, it's one thing that in the earlier episodes they've always felt this feeling like they were looking for someone, they were searching for someone, and they had these dreams, these vague dreams with these emotional feelings. So yeah, I get that. But then they finally found the person that they're looking for. So I would imagine okay, all this time I've been searching for someone, I finally found them. So why am I still having all of these sad memories? What is it that still hasn't clicked? What has to happen for these memories and these dreams to stop? When is it going to stop? Or am I just going to have to live with these sad memories all my life? Because I got to tell you, I don't know if I can handle that. Y'all going to have to heavily medicate me, sedate me, because I just don't know that I'll be able to handle all of these intense emotions unwillingly for the rest of my life. So I was sitting there thinking
what has to happen? What hurdle do we have to conquer in order for these dreams to stop? In order for these past lives to say, okay, everything, all my unfinished business is finished, and I found my other half and everything's good, boom, y'all can move on and do whatever you need to do. What has to happen? Don't tell me. Don't tell me. I'm just talking out loud. So I feel like, yes, even though Parm has some idea of, you know, the past history, he does need to explore, just like Dean did, to really understand the nature and the gravity of what the situation was with the past lives. And hopefully that will, you know, be enough to release them from these dreams that are always looming over their psyche. Like, God, that would be so exhausting. But yeah, Dean knew exactly what he was doing with that soup. He knew exactly what he was doing, and it worked. It worked. He's like, okay, I'll meet her. And then Parm just keeps on eating the soup, and he's having this emotional breakdown. I swear to God, Dean, if you don't hug this man, you fed him this damn memory soup, and now he's having all of these damn emotional memories and having an emotional breakdown right now. I swear to God, if you don't stop him from eating the soup and hug this man, Lord, too many damn feelings. Too many damn feelings. But we'll just have to wait and see where things go from here on out. Yeah, I think we've got, this was what, episode 11, so we've got 6 episodes left. So we'll just have to wait and see where things go. But either way, I hope you guys enjoyed this reaction. If you did, don't forget to like, comment, subscribe, share, turn on notifications so you'll be notified when all my shenanigans get posted. If there's anything else you'd like me to react to, be sure to leave it down in the comments. I'll get to it as soon as I possibly can. If you'd like to support the channel in other ways, you're more than welcome to join us over on Patreon. You don't have to, but you're more than welcome to if you want to. I'll see you guys in my next video. Love ya. Mwah. And before you guys go, a shout out to my amazing patrons. I can't begin to express how thankful I am for your support. And if you guys would like to join us over on Patreon, the link is down in the description. I love you guys.